Pamiarsa, kolam pemandian air sanih dados silih tunggil genah wisata sane rame kerauhin krama ritatkala serahina utawi masan liburan. Objek wisata sane magenah ring Jalan Raya Air Sanih, Desa Sanih, Kecamatan Kubutambahan, Buleleng puniki nyuguhang pakantenan toya sane ning ring kolam renang rauh saking genah witning toya irika. Objek wisata puniki setata rame kerauhin olih pengunjung nenten wantah krama lokal nanging taler wisatawan asing sane rauh ka Buleleng. Kolam pemandian sane ngembah kantos ka Segara Inucap madue kalih genah kolam pemandian, inggih punika kolam ageng antuk dalem 183 sentimeter miwah kolam anak-anak. Kolam anak-anak kajangkepin antuk alur air saha wahana perosotan air. Tios anggen ngelangi tur mememan, pengunjung taler sida ngaksiang pakantenan palemahan ring wewidangan DTW. Napi malih pengunjung sida molihang toya sane ning ring tengahing kolam. Silih tunggil pengunjung saking Bedugul sane rauh sareng keluarganipun maosang, dane rajeg pisan mawisata ka Air Sanih. Berapa kali ke sini ya? Halo, kita ke sini udah sering-sering sih, Kak, cuma untuk sekarang kita hanya bisa sebulan sekali karena alamatnya jauh. Jauh-jauh loh dari Bedugul ke sini, bela-belain sama keluarga biar dapat air yang asli dari alamnya, jadi nggak ada obat-obatan, terutama untuk safety untuk bayi sih. Biasanya ke sini sama siapa aja? Ke sini sama bareng suami, bareng keluarga, ibu, juga ada adik-adik juga sih ke sini. Kolam sane jimbar inucap taler ngawinang pengunjung sue ngaksiang pakantenan wisata kolam inucap. Harga tiket taler kantun terjangkau, inggih punika dewasa 10.000 rupiah miwah anak-anak 5.000 rupiah. Yasri Yuli, Bali TV.